Kita baru tu. Bisa. Gila lah. Lawa kita? Ha? Baru beli ke? Ha? Baru baru beli kita dai. Lawa kan? Lawa lawa. Bruh. Lagi bau Cina. Nama hal iya malih tebau Cina. Hmm, aku mesti nyiasat tu. Nama hal iya madah tu bau Cina. Buka tu, ini bau Cina. Aku mesti ngiga Cina tu dulu. A few moments later. Hmm. Ha, Cina. Enda ga inya sama bau baka kita tu. Nama ke weh madah bau Cina. Nama hari madah tu bau Cina? Oh, maksud ku bau Cina tu utai nya baru beli deh ari kedai nyadi iya bau Cina. Maksud iya agi baru ukai bau Cina. Nya maksud aku. Oh. Perlu ka aku bejaku panjai. Nibuh lah tekan subscribe nya dah nya enti sampai abih video tu abih laban bisi utai ka padah aku lagi. Okay nya aja layan. Ha, hello. Hello. Ni dek baru meh. Oh, baru meh. Ah, ka dengar lipat lagi. Ini. Lipat ke rumah kia. Merah bakar meh. Okey. Anti ni kia lagi, nulung beli kuaci ngau uh, betul yes. Merah bakar. Merak bakar, merak bakar. Hmm. Ameh. Uh, apa dia dia? Merak bakar. Tak ada, aku nanya nama pengawa dia dia. Nai, kemai bulanya, merak bakar, merak bakar. You are my honey bun, sugar plum, pumpy umpy umpkin. You're my sweetie pie. Makai pia cak. Enda lah, ngelipat jalai. Dah dah, makai meh. Nadai maksud diri. Lagi hidup kan cak. Ha, dah hidup. Dah mati. Eh, Presley. Eh, aku empu. Eh, nama dia tak Mana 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 mana. Eh, nama dia tak Oh, mana mana. Gawak dia tak? Uh, au, gawak apa dia tak? Oh, mana menya. Ini bisa ngawak. Eh, dia ngalah Predi ke? Predi? Apa ya? Peda dia ke sama sekolah kita suba. Dia ke ba uh, sama kita selalu membo suba. Uh, ndak ngelala saya ku. Ngelala deh. Ndak ngelala. Eh, confirm aku confirm dia ngelala. Apa ni? Dia daripada gambar ya. Kau bisa gambar jap menunjuk ke dia. Ah, tu ya. Ah. Enda ngalo. Ha? Ngalo. Ngalo deh. Ngalo confirm deh ngalo. Nanti dia temu maya, nanti aku ngangau kita. Ngalo deh saya ko. Enda, enda ngalo aku. Mana ngalo siapa nya? Jap ah, aku ngangau kita. Enda ngalo. Hai, ni deh. Kita datang dah, datang dah kita. Ah. 6.5 hours later. Ya, enti datai agi. Ngalah ni, confirm ni ngalah. Aku sigi nemu deka ngalah. Manis. Ah, tu ai nya. Ngalah dek. Ha. Datai dek ngalah. Uh, enda, enda ngalah. Oh, sorry, enda ngalah, enda ngalah aku. Ah, ngalah, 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 ngalah. Semua tu bermula maya pertama kali ku nulis nama ba bup tu. Kini-kini enu ku bejalai, aku tepeda ke utai tu. Gila meda TV ke nulis nama ga pia. Nama bos laju ngajung tau. Okay guys, thank you nya aja video kita bakal ke sehari tu. Terima kasih, terima kasih ngagai kita ti udah datai ba pengujung tu meda video nya. Nyadi baka ke dijanji ku ba awal tadi, aku akan menerangkan nama hal aku nang ngaga part 2. Iya nya sepuluh jenis jaku Iban disebabkan pertama, kurang pengalaman, kedua, aku kurang research, enggau ketiga, aku nangi enti ku ngaga lagi enti salah. Oi Presley, enda sama ukai ke nya menua kami, nadai menua kami munyi nya. Tak nadai menua kami munyi nya, bulak-bulak itu. Nadai menua kami tu munyi nya ah, tak bulak nuan tu ah. Ok nyadi kebuah nya kebuah aku enda ngaga nya, nya kebuah aku enda nyadi ka ngaga I'm sorry ku minta ampun tapi shout out. Ngagai kita ke ari Iban Remun, especially Iban Remun, Kapit, Miri, Bintulu, Sri Aman, Simanggang, uh, Serian, okay. Ngau semua kita kena request. Thank you, thank you, thank you lepas kita kak meda. Tapi aku nangi ke ngagak, aku nangi salah. Aku nak berani ngambil risiko. Okay, jadi video tu tadi ianya video sebagai ganti ngagai kita, okay? Video sebagai ganti ngagai kita, like kita Teperindang enggau ati lantang. Enti kita ka aku ngaga video review ataupun kita ka aku ngaga video reaction ataupun pranks, okay, komen ba baruh lek aku nemu. Okay, aku janji aku memberikan yang terbaik buat korang semua. Jumpa lagi ba video ti deka datai. Tanya padam, terang meda aku belait lagi. Dek sekitar belait.